Mbola tsara Madagascar, mbola tsara voka malagasy. Tompoko lahy sy tompoko vavy, ialagna tsiny I volagnanay ny zavatra azo atao sy ny zavatra mety atao satria efa nidinina nandritra ny fotoagna maromaro. Eto ho an'ny voka malagasy, marobe ianareo nitady état fédéré zay nameramera na boka zao ny avantage fa misy zavatra tsy atokisanay ao anatiny satria misy raha ny boka tsy ela teo raha fa nikoragniny ny vadiky raha hafa. Fa eto zahay antanky mpandiniky pahay ny toetsaigniny mpanao politiky sy ho zokizoky zay ny taloha. Eto zahay isary tanora ary iangavy tanora zahay mbognano conférence en visio amle raisonnement hoentinay eto. Za aloha ialako tsigny am'voka malagasy surtout côté. Za aloha miady hevitry na magneky zao ijano amin'ny état unitaire. Aloha tsika hidrika amin'ny état unitaire fa le état unitaire idiratsika de tsotra. Atsika ahidrika amin'ny état unitaire négociable de modifié pardon. État unitaire négociable et modifié. Zegny ny hoentitsika ampandroso ary iroso engana mandritra ny état fédéré. Satria iny ny tiako ambara ary ny atakanay zay mitady état unitaire. Miady zay ho an'ny état unitaire fa i-modifiena hely izy. Zay mahatonga zay eto mivolagna état unitaire négociable modifiable. Ça veut dire anareo matetiky magnambara eto ny état fédéré tompo zao ny avantagesika zao ny avantagesika alors que le raha tsy mitombogna mihitsy ny zavatra teneninareo fa tiany azo atao. Atsika ijano amin'ny état unitaire négocié, ça veut dire apetraka ary modifié ou apetraka tsika tsara ny zavatra mety ampandroso ny faritra. Voalohany tompoko lahy sy tompoko vavy, état unitaire négociable négocié tsika avant de signer tsy mety atao gratuit hôpitaly tompoko lahy sy tompoko vavy, tsy mety atao gratuit école tompoko lahy sy tompoko vavy. Ary ny olo mitantagna regny zavatra regny ny hôpitaly si école atsika maka le tanora sortant amin'ny université tatrany hoe ho any anareo ZNZ mitantagna regny rahalahy zandrilahy. Hitatsika raha tsy mandroso ny faritry satria izy nambarako ataotsika négociation avant de signature, hôpital gratuit, école gratuit, tantagnanareo le izy. Après zay aviany hoe négociable, négociation et modifiable. Raha ohatra raha tsy fitantagnana le tanora azo modifiena le texte, modifiena amin'ny lalagna hafa. Fa ny état fédéré tsy atompoko kaza magnano raha mampiady atsika samby atsika. Zava volagna hafa nandesigny, volagna hafa tonga. Karakory ataotsika, karakory atao ny hevitritsika, ary zay efa tsy matoky raha ohatra itsanga ty état fédéré ho izanareo ny olo mpagnano politiky. Ny olo mpandraraha tamy taloha tsy ekenay ijanogno eo itantagna ty état fédéré. Zay navianay mbola mijoro zay ary magneky état unitaire na état unitaire fivolagnatsika izy atsika fa tsidika amin'ny état central. Fa izy nambarako avec négociation et modifié aussi ampidiry agnatiny zay lalagna hoentitsika mba ampaivagna, ampalaky, ampandroso ary ampandeha asan'ny mpitondra tany sy ny fanjakagna. Oka aloha atsika tsy tady raha ampisabolibolo raha tsy zakatsika état fédéré atsika kaza magnano mokondoa. Izy fa nambarako raha ohatra atsika fa nazo hôpital gratuit, école gratuit, tantagniny tanora ZNZ zay sortant marobe tanora tsy manankasa, managna doctorat, managna licence, managna maîtrise, tsy manankasa ataotsika ohatra en province Diego. Za jo mavita mivolagna misy 300 tanora managna diplôme maîtrise, 600 atao mitrainy ro ambanja. Afaka ampiasaigna regny ary tsy vitan'zegny zay matonga zany volagneto état unitaire négociable, ça veut dire conditionné. Afaka apidiritsika amezatsika raison na bon raison normal. Maro exemple n'olo avadibadikinareo le raha passeport l'Ostanarivo nin l'Ostanarivo afaka négocietsika averintsika
Mijano amin'ny état unitaire tsika. Mijano amin'ny état unitaire tsika nino? Négociable pardon. Donc négocier tsika resaka passeport zegny. Négocier tsika resaka raha jiaby volagnareo. Karaha nataonareo ny détail amin'ny état fédéré tsy ho azotsika io. Azotsika zegny de apetraka ary tantagniny tanora ZNZ koa ny fagnamboarana passeport tompoko lahy sy tompoko vavy. Ino raha ohatra petraka tsika isaka fivondronagna bureau magnamboatra passeport tantagniny ZNZ de andraikitry ny ZNZ andraikitry ny mpiasa mandefa izy tanare mitovy ange zegny tsisy raha déplacenao dans 5 jours izy fa azonao. Zegny atao hoe alotsika midriky amin'ny état unitaire négocier ndraiky modifier. Fa ko ndeha hidriky amin'ny état fédéré na état fédéré sambolo magnaboaka raisonnement nany fa niany magnampody jeriny tanora ho any atsika ho any tanora ZNZ dinia tsara ino ny ataotsika. Namezako ny efitry telo namezako nianatra naro atsika hidriky amin'ny état unitaire négocier et modifier sa anaro idoko amin'ny état fédéré zay ampanahirana satria fa nisy namadiky fa nisy namitaka hitatsika tolo mbola tsy mandeha ary oka aloha sao de hidriky amin'ny état fédéré mbola regny goindantry politique ny lohany mbola regny ro olony bantoeragna hatry zay katro zao ny lohany aloloha hoany amezanay anaro tanora ZNZ sortant université itanta kaza midriky amin'ny etapy mbola tsy nandalovanaro aloloha mihidriky amin'ny état unitaire négocier et modifier naro afantaranaro ino marigny ny ao agnatiny est-ce que mi-avance ou pas. Raha ohatra naro tanora ZNZ hidriky amin'ny état fédéré ny saute étape anaro ny saute étape anaro fa tsy anaro ny conséquence sao de maran'olo ravandy aloloha mianatra magnano pratique de mahay zegny izy voka malagasy zay loa état unitaire ary tsy miala amin'ny état unitaire fa état unitaire négocier état unitaire modifier afa baka misy état unitaire décentralisé état non ni négocier et modifier point barre le nyen'olo magnaraka raisonnement magnano appel en visio amezane argument amezane zao hitanaro tatra mandroso Madagascar ny